adorá Bo, Señor. Danki, Señor. Bon. Danki pa e nochi aki, Señor. Nos por bin dilanti Bo, Señor. Nos por bin na Bo cas. Nos por bin na Bo presencia huntu, Señor, pa duna Bo adoracion. E momento aki, Señor, nos curason nos ta presente pa Abo so, Señor. No tin otro motivo. No tin niun ídolo, no tin, no tin otro rey mas cu Bo, Señor. Bo ta nos Dios, Bo ta nos Señor. Nos ta bendiciona Bo nomber, Señor. Bo ta santu, santu, santu. Tres bia santu Bo ta. Bon nochi rumannan, Dios bendiciona bosan. Nos por lanta para pa nos adora Señor e nochi aki. Ta un momento precioso cu nos por bin dilanti Señor y ador'é cu tur nos curason. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high. To see you high and lifted up. Shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, Holy, Holy, Holy. To see you, see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, Holy, Holy, Holy. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. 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 To see you high. To see you high and lifted up. Shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, Holy, Holy, Holy. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, Holy, Holy, Holy. Holy, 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 holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want want to see you. Holy, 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 holy. We cry, holy, holy. Holy, holy. I want to I see want to you. see you. Holy, holy. Holy, holy. Oh, Holy, open the eyes of holy, my heart. Holy, holy, holy. I want to see you. You are holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy. Holy, holy. I want to see you. I want to see you. I want to see you, Lord. Aleluya. Nos ke mira bo, Señor. Den bo mahestat. Nos ta adorá bo. Shelu i tera lo pasa, bo palabra lo keda. Kreador di tur kos, perfekto i bon. Nos por kambia i faya, stòp di stima i rabia. Bo amor sí no ta kambia pa nos. Dios di ayera, awe i mañan. Bo tin nos bida den bo man, bo no a kambia. Dios di ayera, awe i mañan. Bo tin nos bida den bo man, bo no a kambia. Dios, bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos, bo amor a keda mesun kos. Dios, bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos, bo amor a keda mesun kos. Shelu i tera lo pasa, bo palabra lo keda. Bo palabra lo keda. Kreador di tur kos, perfekto i I bon. perfekto i bon. Nos por kambia i faya. Stòp di Stòp stima di stima i rabia, pero Bo bo amor amor sí no ta no kambia ta kambia, pa nos. Señor. Dios di ayera, Awe i mañan. Bo tin nos bida den bo Man, bo no ta kambia. Dios di ayera, Awe i mañan. Bo tin nos bida den bo man. Bo no a kambia. Dios, bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos, bo amor a keda mesun kos. Dios, bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos. Bo amor a Dios, keda bo no a mesun kambia, Dios, bo no a kambia. Bo a keda konsistente. Bo Promesanan ta mesun kos, Bo amor a keda mesun kos. Dios bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos. Wow, wow, e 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 mesun Dios. Wow, wow, e mesun kos. Wow, wow, e mesun. Un pia mas. Wow, wow, e mesun kos. Wow, wow, E mesun Dios. Dios bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos, bo amor a keda mesun kos. Dios bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos. Iglesia ta kanta un bia mas. Dios bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos, Bo amor bo amor a keda mesun kos. Señor. Dios bo no a kambia, bo a keda konsistente. Promesanan ta mesun kos, bo amor a keda mesun kos. Mesun kos, Señor. Crea den mi, Señor, un kurason nobá, besa den mi spiritu. E ta mas manera bo, Señor. Ta mas manera bo. Mi ta bini serka bo, serka abo so. Ma mira den mi bida falta bo. Ta arepentí por loke ku m'a hasi. Pordoná i restaurá mi awe. Mi ta bini serka bo, Serka abo so. Ma mira den mi bida falta abo. Falta bo, Señor. Mi ta arepentí di tur loke ku m'a hasi. Pordoná i restaurá mi awe. Krea den mi ser un kurason nobo i fiel. Derama di bo spiritu, ta loke mi ta anhelá. Hasi mi un kriatura nobo, Ku amor i temor. bini serka bo. Mi ta bini Serka bo, serka abo so. Mira den mi bida falta abo. Mi ta arepentí di tur loke ku m'a hasi. Pordoná i restourá mi awe. Krea den mi ser un kurason nobo i fiel. Derama di bo spiritu, ta loke mi ta anhelá. Hasi mi un kriatura nobo, ku amor i temor, bibando bida santu. Mi ke agradá bo so, agradá bo so. Señor, krea den mi ser. Krea den mi ser un kurason nobo i fiel. Derama di bo spiritu, ta loke mi ta anhelá. Hasi mi un kriatura nobo, ku amor i temor, bibando bida santu. Mi ke agradá bo so, agradá bo so, Mi ke agradá bo. Agradá bo so, Agradá. agradá Mi bo ke so, agradá bo. Agradá bo so, Agradá agradá bo so. Señor, Señor. Señor. Señor, Señor Jesús. Señor, Señor, Señor Jesús. Señor, Señor, Señor Jesús. Señor, Te adoramos, Señor, y te agradamos, Señor Jesús. Danos deseo, Señor. Sí, Señor. Nos ke agradá, Señor. Nos ke biba pa bo, Señor. Nos ke adorá, Señor. Nos ke di bo so, Señor. I transformá nos, renobá nos, restourá nos, Señor. Yena nos, yena nos ku gloria, Señor. Yena nos ku gloria, yena nos ku gloria, yena nos ku presensia, Dios. Ta di bo tur e gloria, nos ta duna bo honra, habri shelu hanchu riba nos. Santu, Santu, Santu ta Señor. Kristu ta reina pa semper na e trono. ta santu, Señor. Abo ta reina pa semper, o Dios. Yena nos ku bo gloria, Señor. Yena nos ku bo gloria. Yena nos ku bo gloria. Yena nos ku bo presensia, Dios. Ta di bo tur e gloria. Ta di bo tur e gloria. Nos ta duna bo ora. Abri shelu hanchu riba nos. Santu, Santu, Santu ta Señor. Cristo ta reina pa semper na e tur honor. Ma mi sele santu bo ta Señor. Santu, Santu, Santu ta Señor. Cristo ta reina, Cristo ta reina pa semper na e tur honor. Yena nos ku bo gloria. Digno tur e gloria, Señor. Y nos ta duna bo e gloria. Bo nomber ta santu, Señor. Bo nomber ta digno, Señor. Y no tin manera bo, Señor. Tin manera bo, Señor. No tin manera bo, Señor. Yena nos ku bo gloria, yena nos ku bo gloria, yena nos ku bo presencia. Ta di bo tur e gloria, nos ta duna bo ora, abri shelu hanchu riba nos. Santu, Santu, Santu bo ta, Señor. Cristo ta reina pa semper na e tur honor. Santu, Santu. Santu, Santu ta Señor. Cristo ta reina pa semper na e. Laga nos bis'é huntu, Santu ta Señor. Santu, Santu ta e Señor di tur, e Rey di reynan, e Dios di Israel. I e ta reina pa semper, e ta reina. Cristo ta reina pa semper na e trono. Cristo ta reina, Cristo ta reina pa semper na e trono. Cristo ta reina. semper na e tur honor, pa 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 semper na e tur honor. Aleluya! Pa semper na e tur honor. Danki, Señor. Bendiciona bo, Señor. Nos ta adora bo, Señor. Nos ta adora bo, Señor. Nos ta bendiciona bo, Señor. Nos ta duna bo gloria, Señor. Nos ta alaba bo nomber. Nos ta adora bo, Señor. Bo ta, Señor. No tin manera bo, Señor. Tin pa compara cu bo, Señor. Comparabel, igualabel bo ta, Señor. Tin no tin. Danki, Señor. Nos ta alabá bo, Señor. Nos ta bendishoná bo nòmber, Señor. Abo ta Rei di reinan, Señor di señornan. Grandi bo ta i poderoso bo ta, Señor. Alsa bo kurason na Señor awe nochi. Alsa bo kurason na Señor bo Dios. Laga bo kurason por busk'Ele. Laga bo kurason por anhelá na dje. Laga bo kurason por dese'é. E sekreto pa risibí di Dios ta di deseá Dios. E sekreto pa Dios su Spiritu Santu por move den nos bida ta dor di tin un anhelo profundo. Bes tras di bes Beibel ta yama nos pa anhelá, pa deseá, pa buska. Dios no ta pidi di nos pa nos tine kaba òf pa nos tin tur kos presis. E ta pidi di nos pa nos tin un deseo. Dios no por traha sin e deseo ei. E por traha sin e deseo ei, pero e no ke traha sin e deseo ei. Pasobra ta ku e deseo ei ta bin transformashon. Den Beibel, ora Dios move, Dios por move riba hendenan sin ku nan mes ke mes. Pero esei no ta garantisá un kambio di nan kurason. Kuantu hende no a mira hopi milager di Hesus sin ku nan kurason a kambia? Pero ora un hende tin un deseo profundo pa kambia, un deseo profundo pa kana ku Dios, for di e deseo ei kontra ku e boluntat di Dios pa trese kambio, e boluntat di Dios pa toka e deseo ei, ora ei algu bunita ta pasa. Danki, Señor. Duna nos deseo den nos kurason, deseo pa bo, Señor. Por ta bon pa nos djis pidi Señor deseo, por ta bo ta alsa bo man na Señor, Señor, dami deseo pa bo, dami deseo. Siña mi kon deseá bo, siña mi kon anhelá na bo. Siña mi kon anhelá na bo, Señor, siña mi kon deseá bo. Tin bes hasta e deseo ei nos no tine den nos mes. Pero e Spiritu Santu por lanta esei, e Spiritu Santu por hasi nos kurason inkieto, hasi nos kurason ku un tipo di intrankilidat, pero un intrankilidat santu, un intrankilidat pasobra nos ke mas di Dios. Bo ta na kas, si bo ta skucha e live stream aki, no ta importa e momento òf e dia ku bo skuch'é, bo ta Dios ke bisa bo pa bo para ketu i pa bo pidi Dios duna bo deseo p'e. Tin bia e deseo pa e kosnan di mundu ta mas grandi ku e deseo pa Dios. Tin bia e deseo pa. Ser mirá òf ser aseptá dor di hende ta mas grandi ku e deseo pa ser mirá i ser aseptá dor di Dios. Danki nos ta ama bo, Señor. Siña nos anhelá na bo, siña nos buská bo. Siña nos resa den spiritu i den bèrdat. Siña nos kontra ku bo, Señor. Asina bo por efectua cambio door di nos. Danki nos ta ama bo Señor. Den nomber di Jesus. Nos por sinta. Danki na nos rumannan di alabansa. Sama Dios danki ku nos por ta hunto atrobe. Kuminda un hende i bis'é mi ta kontento di mira bo. No hende man rònt di bo, wak ken tin ban di bo ei. Ser kontento di mira bo. Amen. Toma Dios danki Yahweh ku nos por ta huntu. Nos a kuminsá ku nos tempu di orashon i ayuno. Awe nos tin hendenan ta resa diferente ora. Um, hopi hende skibi nomber pa resa. Um, kere 40 i pico hende, mas o menos. I kada ora ta ser yená ku un hende ku ta hasi orashon. Ai mi hinta nos a kuminsá ku un grupo chikitu pa habri e tempu di orashon. Ai mi hinta ta bon pa nos buska kara di Señor. Orashon ta e asuntu mas difísil ku tin den kristianismo. Orashon personal ku Dios no ta bini fásil. Nos tin ku traha riba, nos tin ku traha tempu p'e, nos tin ku sakrifiká. Nos tin ku hasi un determinashon. E karni, e kurpa, e mente no ta di naturalesa e ta gusta orashon. Bes ta laga nos topa ku nos mes i topa ku Dios. Nos orashon ta sigui den henter e siman aki, tempu di ayuno i orashon. Mañana Dios ke mi ainda ocho or e tempu di kadena di orashon ta kaba, pero nos ta pidi esnan ku por join den ayuno i nos lo bai pone riba e app. Si bo no ta den e app di iglesia, ainda nos por pasa aki ratu e QR code ku bo por drenta den dje òf bo ta manda un mensahe pa mi ku bo por drenta den dje. Nos ta bai pone tur dia un meditashon kòrtiku, un tema pa nos hasi orashon den e siman aki pa yuda nos kòrda orashon. Tur yudansa ku nos por risibí pa hasi orashon ta bon bini, no ta bèrdat? Anto e siguiente siman, dia 22, 23 ku 24, nos tin tres anochi di orashon pa iglesianan Bida Nobo, Djaluna, djamars ku djarason. Kada dia un idioma ta ser usá for di púlpito, pero tur hende por resa na nan mes idioma. Djaluna ta toka hulandes, djamars papiamentu i djarason ta toka e ora ei ingles, habla ingles. Tres dia di orashon, 22, 23 i 24. Tambe nos ke kòrda otro ku nos ta bai tin. Nos ke kòrda otro ku así porque esei no ta ku nos ta bai tin un limpiesa general di edifisio dia 27, limpiesa general di edifisio dia 27. Anto tambe nos ta invitá tur hende pa bin yuda nos limpia iglesia. Djamarsa aki nos ta sigui ku nos lès di Beibel di Lukas. Nos ta den e último rekta final pa nos kaba Lukas. Esnan ku sa bini normalmente, si nunka bo no a bini, bo por bini, bo por join tòg, pasobra kada kapítulo ta riba nan mes. Pero nos ta den kapítulo 22 mi ker sa, nos ta bai kaba. Anto dos mas. Despues pa resto di aña nos lo bai tin un lès spesial a base di un buki Spesial pa yuda mucha hóben eigenlijk pa lesa Beibel. Anto nos lo bai siña esnan ku ta esnan ku no ta hóben kon pa nan por yuda un hóben. Ke men di nos ta bai siña nos mes for di e buki i nos por usa e buki. E buki nos no haña por nada. Buki ta un buki di shen stap di klas di Beibel. Anto shen stap e informashon den dje ta hopi bon, tantu pa hóben komo pa hende grandi tur dos. Anto nos ta bai usa e buki ei despues ku nos kaba ku Evangelio di Lukas. Nos kaba di hasi esei. Bon, esaki ta di siman pasá. Sa tin hende hasi aña awe ku. Ta enseñá nan, no? Oh, no, e ta, e no ta, e tin su problema ku net. E tin su problema, si. Um, awe nos ta kontentu ku nos por tin, nos ke tuma despedida i nos ke hasi orashon. I mi ke rekomendá na boso um, un hoben meimei di nos. Ta nos wak e video promé, pero despues mi ta bisa algu. E video di Noah Capro. Caba, pa despues e bai traha tambe, anto su so, anto e dedicacion e loke cu e ta haci e ta tuma ta algo otro, ta algo otro di otro mundo, hopi hende no ta cla pa haci e coy pa logra loke nan ke den nan bida, anto esey a touch ami souiso di mira un hende cu basicamente ta traha mesun duro of mas duro cu mi mes pa logra loke cu e ke, anto esey a bota cu mi a cuminsa support Noah, anto awor ke ya mi ta coaching tambe ta algo master pa mi tambe di mi banda, anto plus pa duna loke cu ami a pasa den pa e por yega mas leu cu ami mes. Bo ami mes tin di e bèrdat mi ta mira mi mes den Noa kon e ta hasi ku nan, kon e ta keda pusha p'e p'e bai dilanti, kon e ta e ta keda train duru pa logra su metanan. Anto esei esei ta hopi importante, esei ta hopi bon loke e ta hasi tambe. Anto ami mi loke ku ami ta mira pa pa ku Noa, loke ku mi ta visualisá pa ku Noa ta ku e lo bai yega hopi leu. Den atletismo sigur sigur e ta bay hopi bon base 400 meter e ta e ta move hopi bon di kere tal campeonato mundial sigur sigur olimpiada tambe mi ta hopi proud di dje anto e lo logra sigur sigur esey ta loke ku ami ta mira pe. Ruman di nos tambe por bini huntu kuné, su mama. Mama tambe por bini. Mi konosé Noah for di e ta chikitu asina aki. Anto Noah ta nietu di ruman Elio Senche ku Yvette Senche. Yu di Ninoshka i Benjamin. Nos ta kontentu ku Noah ta bai sigui studia na Hulanda. E ta bai den e parti di atletismo. Anto laat mi kohe un mic por si acaso Noah mes ke prediká algu. Na shete. Sí. Sí, anto como iglesia, mañana nos ke como iglesia hulandes tambe nos ta bendiciona Noah. Noah ta fiel baidó di um, a bindó di hubentud aki na na iglesia. Pero awe como servicio diasabra tambe nos ke bendicion'é. Mi ke encomend'é na boso. E ta un mucha homber cu ta stima Señor hopi. E ta dediká na Señor, anto e ta dediká tambe na su deporte na atletismo. Nos ta mira kon e ta bai a haña coaching di Shuriel Martina, ku ta un atleta konosí di Kòrsou, i esaki ta un gran orguyo ku nos por tin komo iglesia, di nos tin un hóben ku ta yega asina leu i ku i laga e bai ku nos orashon. Pero tambe mi ke pidi, ta p'esei mi a pidié p'e bini, no ta e pidi mi, ta mi pidié. Loke mi ta bai bisa bo aki. Nan el a haña un beurs di mes, un beurs chikitu pa e por bai sigui studia, pa e por bai den su atletismo, pero di mes nos sa ku semper tin hopi gastu. Anto ora komo pastor mi kier a encomend'é na boso, si bo tin algu ku bo ke dun'ele, bo por dun'é dirèkt via di su mama òf bo por duna ami òf ruman Sandra. Anto nos lo laga hengele, bo por duna e dianan aki ta bayendo dia dieseis, dia dieshete, dia dieshete, pero asta ora e bai nos por tin manera pa nos por bendishoné, ke men si Señor pone riba bo kurason pa bo por kontribuí ku algu pa yud'é den su gastunan ku e tin. E tere asuntu di gastu ta un gran milager tambe ku Dios a hasi, pasobra te un par di luna pasá e no tabata tin posibilidat pa el a bai sigui su soño, pero Dios a habri porta p'e i mi sa ku mama òf yu ke bisa algu, mi duna no mes. Aparentemente esaki no ta otro. No, entra. Entra se entrega algo así. Sí. Algo así? No. No. Sí, uh, bon nochi. Um, ik kies bisa un ko, of si Dios ta grandi, paso Mane Pastor Marlon a bisa ku un par di luna pasá mi no ta tin un chèns pa bai Hulanda bai sigui train ku Shorendo pa mi bai anto skol tambe. Pero tambe aña pasá mi ta train mi so. Mi no ta tin coach kon mi mes ta train mi so. Anto mi a bai di train mi so sin coach ku el a bai di train mi so sin coach bai Shorendo a bira mi coach. Esei ta un milagro hopi grandi pa mi. Amen. Dios ta bon. Nos ke bisa algo. Mi ta contento cu nos por te awe aki nanan, anto manera Pastor Malon a bisa, e E momento aki ta un kos ku te ainda nos no por ni kabi komprondé. Pasobra no ta bisa un par di luna, pero ta den un luna tur kos a kambia. Anto mi ke, komo ta bisa, no rekomendá, Enkurashá. Enkurashá bosan pa keda konfia den Señor. Anto di bèrdat, manera Pastor Manuel a bisa, hasi orashon tur dia. Anto e lo habri portanan ku bo no por ni imaginá bo mes. Anto awor aki mi por laga no bai ku un kurason trankil pasobra E portanan di mas straño Dios a habri. Anto el a sosode di bèrdat den un luna. Amen, amen, amen. Un fuerte aplauso. Nos ta basa orashon pa Noah. Dios bendishoné. Di pidi ruman Rignald kompañá mi. Nos ruman Rignald por kompañá mi. Nos ta hasi orashon pa Noah. Nos pidi Dios bendishoné. E den e karera ke ta bai a keda. Nos sigui kòrd'é semper den orashon. Nos sa ku e karera ku e ta tuma riba dje di atletismo no ta fásil, hopi sakrifisio. Nos ta sinta na televishon grita bisa bai bai p'e bai p'e pero nos no sa tur e sakrifisio ku un hende tin ku hasi pa e yega dje lewe. Pero for dje awor Noa nos ke bisa ku nos orguyoso di bo kaba i nos sa ku Dios ta bai ku bo i nos sa ku pase loke pase Dios lo mustra su gloria dor di bo. Un kos chikitu, Noa ta bin un zondagschool vakantiekamp for di chikitu serka Tante Uti. Dus ta basta pariennan mir'é krese, anto ya, ta un sorpresa ku e ta para awe komo atleta. Amen, amen. Pidi ruman Rinaldo resa promé, despues mi ta resa. Tata Santu, mi ta wak bo danki pa e hoben aki, Señor Dios Tata. Bo ta mira, Señor Dios Tata, su kurason. Bo ta mira pakiko e ta bai, Señor Dios Tata, Hulanda, Señor Dios Tata, pa logra su soño. Pasobra, Señor, abo ta duna nos soño. Abo ta duna e kriatura ku un soño, Señor Dios Tata. Manera den su entrevista el a bisa, Señor, su meta ta pa yega Olimpiada, no simplemente yega Olimpiada, pero pa triunfá. Pero abo, Señor Dios te Dios, Tata, ku abo ora ku bo duna men un soño i bo ta komplementá e soño. I nos awe nos ta deklará, Señor, e soño aki ya kaba ta kumplí, pasobra abo a bisa nada no ta imposibel pa bo. So si bo por abri un porta p'e, Señor, den ménos ku un luna, abo lo sigui abri portanan, Señor Dios, Tata, pa e kriatura aki lo ta viktorioso. Pasobra, Señor, Abo lo ta huntu kuné, i nos lo keda konfia den Bo, Señor Dios Tata, ku lo Bo ta sigui ta huntu kuné, lo Bo sigui abri portanan. I awor tambe, Señor, keda bai Hulanda, Abo lo ekipá e mama tambe, Señor Tata, pa e mama por sigui ora pa e kriatura aki, pa e ta fuerte, Señor Dios Tata, aya na Hulanda. Tata, mi ta manda Bo danki pa esei, den nomber di Cristo Jesus. Señor, nos ta manda Bo danki, Señor, ku meimei di nos, nos tin un hoben ku a lanta. Di manera nos ta mira hopi hóbennan, Señor, ku ta lanta meimei di nos ku talento i donnan. I, Señor, danki ku komo iglesia nos ku konosé Noa tambe fo'i chikitu, nos por bendishon'é, Señor. I, Señor, lag'é bai ku nos bendishon, lag'é bai ku nos kariño. Señor, ku nos por keda ten'é den orashon, Señor. Nos ta pidi bo bendishoná tur yunan, nietunan, ku nos konosé, tur hende muchanan, Señor, ku ta kresiendo, pa nan por alkansá nan meta, pero tambe pa nan por konosé bo i pa nan por biba pa bo. Señor, bendishoná Noa, Señor, danki pa su testimonio ku e ta duna, Señor, ku abo hasi un milagro p'e i ku e por a mira bo man obra. Señor, bendishoná su famia, Señor, henter e famia aki, sea abo huntu ku nan i danki ku abo ta kompañá Noa den tur kos. Nòmber di Tata, di bo Yu Jesucristo, i di nòmber di Spiritu Santu nos ta resa. Amen. Fuerte aplauso na Señor. Mañana Dios keda en bendicion atrobe, na hulandes. Ke men di kòrda, si bo ke bendicion'é ku algu, despues sirbishi bo tin chèns hasi esei. Si bo ke hasié despues, bo por kontaktá mi òf nos ta duna e number di ruman Ninoshka, e mama. Of di Noa mes, anto bo por kontakt'é. Laga nos bendishoná e ruman. Awor ki manda un nota kinan ku e kadena di orashon 52 hende a inskribí, 52 hende a inskribí pa hasi 57 ora di orashon na tur. Ke men esei ta un bon logro. Amen. Dios ta bon. Amen. Awe nos ke papia ku otro tokante di orashon a base di e orashon ku Hesus a siña nos. Na tin idioma, laga e bai na e nos tata numa, paso ahorita danki Dios tin hopi slide esei so. E den tin idioma nan ta yama e orashon aki orashon di Señor. Pero e no ta orashon di Señor, na ingles nan ta bisa Lord's Prayer, pero e ta E ta orashon di nos. E ta orashon ku Hesus ta siña nos kon pa resa. E orashon di Hesus, di nos, e orashon di Hesus, mi ke men, ta pará den Juan kapítulo diesshete, kaminda ora Hesus ta bai muri, Hesus ta kuminsá hasi orashon, bisa, Tata, tur esnan ku bo a duna mi, mi ta entregá nan den bo man. Pero esaki ta e orashon ku Hesus a siña nos resa. Lukas ta bisa nos ku un dia e disipelnan a yega serka Hesus, anto nan a bisa, Señor, siña nos resa. E ta straño, nan ta por a resa, nan por a resa kaba. Fe nan chikí nan a siña resa kaba. Hudiunan ta resa un par di be pa dia, nan tin sierto orashonnan ku nan ta hasi tur dia. Kaba disipelnan di Hesus tabata por a resa kaba. Loke disipelnan di Hesus ke men ta siña nos resa, nan a bisa siña nos resa manera e disipelnan di Juan ta a. Ta ta manera Juan ta siña su disipelnan resa. Loke nan ke men kuné ta, nos a bini, nos ta sigui bo, anto abo ta siña nos sierto otro kosnan di otro manera. Den e sistema di pensa di bo aki, kon nos lo mester resa? Den e sistema di pensa ki kon nos mester resa? Asina hopi be nos a kustumbrá resa diferente manera, pero tin be ta bon pa nos para ketu i pa nos puntra Dios atrobe, Señor, kon mi mester resa? Ki tipo di orashon mi tin ku hasi? Kon mi tin ku bini serka bo? Tin un hende ta resa, mi sa si bo wak den bo mes bida, tin be orashon ta un kos asina ferfelu, asina difísil. Tin diferente pensamentu riba orashon. Tin hende ta pensa ku orashon ta, por ehèmpel, orashon ta guera spiritual. Tin hende ta bisa, no, orashon ta alabansa. No, orashon ta pidi. No, orashon ta supliká. Orashon ta pidi pordon. Tur eseinan ta okey, pasobra orashon ta tur eseinan. Si bo mira den e Salmonan, i Hesus tabata konosé e Salmonan bon, bo ta mira ku tin diferente tipo di salmo. Tin salmo di súplika, tin salmo di alabansa, tin salmo di adorashon, tin salmo di tokante naturalesa, pa mira kon naturalesa ta alabá Dios. Tin salmo pa ora bo ta drenta tèmpel. Tin tin orashon pa kada okashon tin orashon. Hopi bes nos no ta krese den nos bida spiritual pasobra nos a pega na un tipo di orashon so. Si nos ta pensa ku orashon ta solamente pidi Dios, pidi Dios, pidi Dios, ora nos ta pèrdè un parti hopi importante di orashon. Pasobra orashon tin poder pa transformá nos mes na promé lugá. Tin bes nan ta bisa asina ki si mi ta komprendé, boso ta resa, pero pero Dios no ta kontestá orashon. Ami ta bisa semper Dios ta kontestá orashon, pasobra na momento ku un hende hasi orashon, ya kaba e transformashon personal ta kuminsá. Na momento ku nos lanta nos mente bai serka Señor. Ora nos ta hasi orashon, e ora ei Hesus ta bisa e disipelnan, ora boso ta resa, e ta duna nan un modelo di orashon. E fariseo, e rabino, Maestronan hudiu tabata gusta duna modelo di orashon. Bisa, ora bo ta resa, esaki ta un manera pa bo resa, esaki ta e puntonan ku bo mester kòrda riba dje. Di mes nos a siña fe nos kabes, mayoria hende fe chikitu a siña e nos tata. Lamentablemente poko poko esaki tambe ta bai pèrdí, pero lo ta bon pa nos enfatisá Ku sikiera e orashon aki no sa fe nos kabes lo ta hopi bon, pasobra tin momentonan ku ta yega kaminda ku ta e orashon ki soportá bo por bisa. Amo yega mira hendenan ultimo añanan mira hendenan ku ta Alzheimer, demensia, ku nan no por nan no sa kon resa mas na Dios, pero ora bo kuminsá hasi nos Tata ku nan, nan ta kòrda e palabranan di nos Tata, e palabranan ki ta sali spontaneamente for di nan, pasobra e ta hinká den nan kabes. En tempu di covid nan a siña nos laba man, bo ta kòrda? Anto nan a bisa bo laba man bo tin ku, mi ta kòrda kuantu bo mester a konta, pero un hende bisa si bo resa nos Tata ta eksaktamente e kantidat di tempu ku bo tin ku laba bo man. Te dia djawe ora mi ta laba mi man, mi ta laba mi man mi ta bisa mi ta hasi nos Tata ku ta na shelu. Ta nèt nèt e kantidat di tempu pa bo laba bo man bon, pa bo kita tur e virus ku e bakterianan, ta bèrdat? E orashon di nos Tata ta un orashon ku ta pone nos den un posishon hopi bon. E ta pone nos den un posishon di un yu ku ta bai serka su tata. E ta pone nos den un posishon kaminda nos ta kontra Dios na su bon banda. Pasobra ora bon Dios ta hues, ora bon Dios ta kreador di universo, Dios ta asina grandi, asina poderoso, ku ku ora nos ta keda chikitu dilanti di Dios. Pero ora nos yega serka Dios komo Tata, Ey, esey ya caba ta defini e relacion. E ta defini e relacion cu nos e ora ey ta reconoce cu nos mester di Dios, nos e ora ta reconoce cu Dios ta hunto cu nos, nos e ora ta reconoce cu nos ta depende di Dios, nos ta reconoce e ora ey cu nos no ta djis creacion di Dios, Anto einan tin un konfushon hopi grandi hinká den nos kultura i den kulturanan di mundu i den pensamentu di mundu. Tur hende ta kreashon di Dios, bèrdat? Anto tin tekstonan, tin kaminda ku kreashon, kreashon di Dios ta algu grandi, eh. Beibel ta bisa, miéntras ku nos tabata pekador ainda, Kristu a muri pa nos na krus. Ke men di ora nos bisa ku un hende ta kreashon di Dios no ke men di algu algu simpel òf algu no, ta algu hopi profundo. Ser kreashon di Dios ta algu hopi grandi. P'esei bo mester tende kidou kon bo ta trata un ser humano, pasobra un ser humano ta kreá den imágen i semehansa di Dios. Un ser humano ta presioso den bista di Dios. Asta ora nos ora nos hasi daño na un ser humano, nos ta toka ku Dios mes, pasobra ta Dios su kreashon. Ser humano ta hopi serka di kurason di Dios. Pero tin un un nivel mas haltu. Tin un nivel mas profundo ku ta e nivel di ser yu di Dios. Anto Beibel ta bisa nos e ora ei ku tur ku a aseptá Kristu a haña poder, outoridat pa bira yu di Dios. Ei, e kos ta bòltu kompletamente. E ta bòltu kompletamente pasobra e ora ei Hesus ta sali for e punto di bista, Hesus ta asumí ku su disipelnan tin un relashon kuné Ku ta pone ku nan tin un relashon ku Tata. Un kaminda Hesus ta bisa, Esun, esun ku mira mi, a mira Tata. Otro kaminda, un di apòstelnan, apòstel Juan ta bisa nos, Esun ku no tin e Yu, no tin e Tata. E, e, esun ku no duna onra na Hesus komo e Yu di Dios, no tin e Tata. E relashon Tata ku Yu di Hesus ku su Tata e ta asina profundo, un misterio grandi di un Dios den tres divina persona, Tata, Yu i Spiritu Santu, pero awor nos tambe tin maki drenta den dje. Nos tambe tin maki drenta den relashon aki. Nos tambe por sinta na mesa, nos tambe por ta parti, nos tambe por ta yu adoptá di e famia aki ku ta Dios Tata, Dios Yu, Dios Spiritu Santu. Anto ora Hesus ta bisa boso ta resa, kuminsá bisa esei, ta bisa, kuminsá resa, Mi Tata, mi Tata. Tin bes nos ta hopi riba e mi, e mi, mi, ami, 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 ami. Pero Hesus ta, Hesus ta bisa wak, ora bo ta resa, maske ta bo so ta resa, bo ta kòrda ku bo ta parti di un komunidat, bo ta kòrda ku bo ta parti di un grupo, parti di un un tou di karné ku Kristu a yama, ku el a drama su sanger p'e. Keme Hesus ta ubiká nos mesora, e ta ubiká ke mendi, e ta pone nos mesora para stret, bisa, no pensa riba ami, pero pensa riba nos. E ta bo tata, pero e ta tata di bo ruman tambe. Hopi be kristiannan, hopi be hendenan no tin problema pa pensa ku Dios ta nan tata. Tin hende tin problema pa pensa esei, pero hopi hende no tin problema pa pensa esei, pero hopi be nos tin problema pa realisá ku e hende sintá banda di mi ei, e tambe, e tambe Dios a yama, e tambe Dios ta stima, e tambe Dios ke, e tambe Dios ta kèr p'e. Nos ta pensa hopi be for di e ami, e ami, mi nesesidatnan, for di e ami, e loke ta toka ami. Pero en realidat, si mi pensa for di e nos, e ami tambe ta importante, pero e ami semper ta kaba den e nos. Huntu, nos tur mester di otro hende. Anto e ta bisa, Nos Tata ku ta na shelu. E esaki ta grandi pasobra esaki ta nifiká ku Dios ta ariba e mundu. Dios ta ariba tur kos. Ta tin un gai ku a bai den espasio, e promé kosmonouta rusiano ku a bai den espasio. Yama Yuri Gagarin. Yuri Gagarin ta e promé ser humano ku a bai den espasio. Anto e ta den espasio ora nan a papia kuné puntra el, Kon bai den espasio? Ki bo ta mira einan? E di asina ki, Wow, wow! E di, ah, pasobra komo e tabata ateo, e tabata e tabata kere den Dios. E di asina ki, Un kos mi a siña for e espasio ta ora mi a yega riba mi no a mira Dios. Ke mester ta mustra ku Dios no ta eksistí. Anto Yuri Gagarin ta kere ku ora Beibel bisa Dios ta den shelu, ku Dios ta zweef un kaminda entre luna ku planetanan. No, e palabra shelu aki nan ta referí na e lugá kaminda Dios ta biba. Bo tin e promé shelu, te ora bo yega luna, kesenan. Bo tin e di dos shelu, bai mas altu. Pero Dios ta biba, Pablo ta bisa, mi konosé un hende ku a yega te na e di terser shelu. Ta algu spiritual, ta algu for di e mundu aki. Ami semper ta bisa, ta bisa esaki Dios ta, ora nos ta resa, nos tur ta hasié, es un bon kustumber tambe, nos ta bisa, nos ta resa, nos ta wak ariba, nos ta bisa Dios ei riba. Tin hende ta bisa e hòmber ei riba, ora bo wak televishon, tin hende ta bisa e hòmber ei riba, papia ku e hòmber ei riba, no? Pero, pero ta manera di bisa e ta, pasobra mundu ta rondó. Hendenan ku ta biba na Australia, nan kabes ta boka abou. Ke men nan tambe ora nan resa, nan tambe ta bisa nos ta wak ariba. Ke men di Dios t'ei tur kaminda. Dios t'ei tur kaminda, pero klaro tin e lugá di biba di Dios ku su angelnan. Dios tin su trono, Dios ta reina. Anto nos Tata ku ta na shelu. Ora bo pensa ku bo Tata ta na shelu, bo sabi ku bo tin un Dios ku e kosnan di mundu aki nan no por gar'é, nan no por tap'é, nan no por limit'é. Nan no por limitá su poder, nan no por limitá loke e ta hasi. E ta nos Tata ku ta na shelu. Ey, bo tata, tin hende tin problema pa pa bisa e palabranan ey òf pa sinti e palabranan ey. Por ta falta di tata, por ta un tata ku, no un tata no ta perfekto di mes, pero un tata por ta ka komportá su mes malu, tin bia tin problema. P'esei, p'esei nan kuminsá ora nos a kaba alabansa bisa ku bo sa tin kos ku tin mag di pidi Dios, no. Ke men, ke men tin kos ku Beibel ta bisa bo tin ku hasi, ku nos tin ku hasi, ku nos mag di pidi Dios yuda nos pa nos hasié. Straño, no? Ke men, Beibel ta bisa nos tata, pero mi tin mag di bisa Dios, Dios, bo sa e lekué di nos tata aki, mi ta sintié, mi ta, mi ta, mi ta, ta mi kos. Pasobra mi ta tin tata, ta mi mama hasi tur kos pa mi. Ke men, mi no sa kiko men ku abo ta mi tata. Dios yuda mi, revelá esaki na mi. Dios, mustra mi kiko men ku bo ta mi tata. Mustra mi kiko men ku abo ta huntu ku mi. Bo tin mag di pidi Dios. E, e, e straño ku ta ku orashon ta simpel. Orashon di Hesus ta simpel. Um, nos tata ku ta na shelu, un ta, un yuka ta, bo nòmber sea sanktifiká. Sanktifiká ke men di pone apart. E nòmber di Dios mester ta apartá. Apartá ke men den e kas aki ku e ta dediká. E ta un nòmber ku nos ta usa na su momento. E e Dios no por wòrdu kompará ku otro nòmbernan. Despues nos ta mira ku Kristu Hesus tin un nòmber ku ta riba tur nòmber. Bo nòmber sea santifiká. E ken tin ku santifiká e nòmber di Dios? Dios mes semper ta santifiká su nòmber, pero e nòmber di Dios ta asina presioso ku nos por santifiká e nòmber di Dios. Nos tin mag di bisa, Dios, bo nòmber ta apart. Nos tin mag di pronunsiá e nòmber di Dios riba nos bida. Nos tin mag di bisa, Mi ta pertenesé na Dios, mi ta yu di Dios. Nos tin mag di ekspresá esei. Laga bo Reino bini na nos. Ke e Reino ei? Kon e Reino ei por bini na nos? Un dia nos sa ku Kristu ta bini bèk. Un dia Kristu lo bini bèk i ora e reino lo ta kompleto. Pero for di awor kaba e reino di Dios por ta meimei di nos. Pablo ta bisa nos ku ku kaminda e reino di Dios ta, einan tin pas, einan tin hustisia. E reino di Dios ta ora nos krea, nos ta gusta bisa krea ambiente, no ta bèrdat? Awor bo sa ku nos huntu kreyentenan por krea un ambiente spiritual huntu? Kaminda Dios por manifestá su mes mas lihé. Kreyentenan huntu, un famia huntu por sinta huntu. Ora hendenan pordoná otro, ora hende disidí ku mi ta bai den orashon huntu pa mi buska e kara di Dios, nos ta krea e ora ei un ambiente spiritual kaminda nos ta permití Dios pa move. Nos ta permití Dios move. Laga bo reino bin. Ki ta e reino di Dios? E Reino di Dios ta kaminda Dios ta goberná. Otro manera di bisa e orashon aki, pasobra ta un petishon e ta, no? Ke men bo ta mira e ta kuminsá, Nos Tata ku ta na shelu, despues e ta bin ku petishonnan, Bo nòmber sea santifiká. Ta un petishon e ta. Laga bo Reino bini na nos. Ki ta e petishon? E petishon ta pa Dios su gobièrnu por bini. Anto ken por kontestá esei? Promé lugá Dios so, Dios mes. Pero nos tambe por yuda den esei. Ora nos permití Dios goberná riba nos bida, nos ta permití su Reino bin. Kada ser humano ku bisa, Dios sea Rei di mi bida, a permití e Reino di Dios bini den su bida. E por ta warda ora Kristu bin bèk tambe e Reino ta bin ful, pero e Reino ta tei kaba huntu ku nos. E reino ta e kaba. Hesus a wak hende nan, el a bisa, E reino di Dios ta meimei di boso. Si pa bia di mi dede, pa bia di dede di Dios mi ta saka demoño, esei ke men di ku e reino di Dios ta meimei di boso. E tei kaba meimei di boso. Laga bo reino bini na nos, bo boluntat sea asina na shelu komo na tera. Òf na tera komo na shelu. Den shelu. Tur hende ta obedesé Dios, esepto di esun bia ku diabel a kai fe shelu pasobra no kere obedesé Dios. Pero normalmente den shelu tur kos ta den harmonia. Aba riba e mundu aki e boluntat di Dios ta importante. E problema grandi ku nos tin ku orashon, ami semper ta puntra mi mes, anto. Semper mi tabata bai un programa di radio kasi tur aña, segun un lokutor ku semper tabata puntra mi e pregunta aki. Tur aña ta puntra mi e mes pregunta. E pregunta ta, kon bini na Kòrsou tin tantu hende ta hasi orashon asina? Tantu hende ta bai misa asina? Tantu hende ta bai iglesia, anto Kòrsou ta manera e ta? Semper ta puntra mi pregunta ei. Anto e ta un kos straño bo pens'é, no? Bo bisa nos tin hopi orashon, hopi misa, hopi iglesia, hopi binimentu huntu pa resa, pero pero tin un kos no ta klòp e ora ei. Dikon? Pasobra nos a separá orashon for di boluntat di Dios. Orashon a bira algu ku mi ta hasi pa ami sinti mi bon. Pero mi ta sali for e orashon keda odia mi ruman. Òf mi ta sali for e orashon keda sin kumpli ku e mandamentu di Dios. Ke men di orashon a para bira dis un kos pa mi sinti mi dushi, ami sinti mi bon. Pero orashon ta laga mi sinti mi bon, amen. Orashon ta baha strès, bo sa. Bo sa ku investigashon ta mustra ku hendenan ku ta resa ta kura mas lihé na hospital ku hendenan ku no ta resa. Nan a investigá esei, no? Orashon ta duna forsa. Ora hende ta pasa den den situashon di malesa pisá, hendenan ku ta resa, nan tin un bentaha. Anto no resa kristiannan so, tur hende ku ta resa. Bo ta resa komo kristian, pero orashon tin poder, e ta hasi algu ku e kura e mente di e hende, ora e focus ariba Dios, algu ta pasa. Anto ban kòrda si e focus riba Kristu Hesus. Ora ta dòbel ainda mi ta kere. Pasobra e ora ei e poder di Dios stay pa trese sanashon, pa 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 baha strès. Bo sa kon baha strès? Baha strès dor di orashon. Pero e ta dependé kon nos ta hasi orashon. Ku nos ta hasi orashon pa nos buska nos mes boluntat. Si orashon ta bira un akto egoista, kaminda mi ta pidi Dios solamente loke ami ke. Duna mi, duna mi esaki, duna mi esaya. Anto den mi orashon mi no tin un lugá pa mi resa pa otro hende ku tin mas mester por ta ku mi. Anto den mi orashon, lugá di e bira un akto ku ta habri mi pa mi por risibí di, pa mi por komprondé Dios, pa mi por siña di Dios, pa mi por krese i madurá, orashon ta bira un akto di un mucha chikitu inmadurá ku solamente ta keda pidi. Un mucha chikitu, un mucha chikitu ta pidi, un mucha chikitu ta pensa riba su nesesidatnan. Pa e mucha ei siña madurá, ki dia nos ta mira ku e mucha madurá? Anto e mester tin binti aña, un mucha di kuater aña por kuminsá madurá kaba. Ora nos mira ku e mucha ta wak pa otro. Ora nos mira e mucha ta mira bisa, ah mama, mama ta sinti doló, laga mi resa pa mama. Of e mucha ta mira ku e kachó kos e kachó falta un kos. Anto nos ta bira kontentu komo mayor pasobra nos ta mira ku e mucha a kuminsá bin bei ku mundu no ta drai rònt di dje so. E mucha e mucha ora nos mira un mucha ta parti, mucha tin un ice cream. Esta dushi ta bo mira un mucha tres kuater aña pida ice cream kila sobra ei of e no a purb'é di duna su ruman. Ata aki tuma mi ice cream numa. Esei ta madures. Abel asina spiritualmente tambe nos por ta spiritualmente manera mucha. P'esei e orashon aki ta interesante, pasobra e orashon aki ta focus nos kada bes di kòrda ku si nos tin nesesidat, anto nos ta bin un bes ariba, pero nos tin ku kòrda ku nos ta kuminsá ku Dios komo e sentro, nos ta kuminsá ku nos relashon ku Dios komo Tata, I nos ta definí ku nos ke hasi e boluntat di Dios. Laga bo Reino bini den mi bida, nos por resa. Pasá tin mete ta bisa mi sa kon hasi orashon. Tin bes sinta hasi orashon e tempu ta dura largu. Por ora bo ta hasi orashon no di barat depende pero hopi bia ami por ehèmpel ami sa ku si mi bai hasi orashon 20, a bisa e promé, depende kon largu mi hasi orashon, pero sigur e promé mitar, un kuart òf te mitar tin bia, bringa bo ta bringa pa bo konsentrá, òf no? Tur sòrto kos ta bini na bo kabes. Ta ta segun bo keda sinta na rodia, bo kanta poko poko, p'esei kantika ta importante, kantika ta yuda bo focus bèk riba Dios. Ke men tin bia bo tin ku tin bia mihó bo resa, mi ta bisa semper mihó bo resa kòrtiku hopi bia ku bo resa largu un bia pa aña, no bèrdat? Pero bo tin ku tuma tempu, bo tin ku duna bo mes bo mente tempu. P'esei, anto un manera pa pa focus ta dor di hasi orashon ku nos Tata. Dor di pasa kada versíkulo. Anto bisa nos Tata ku ta na shelu. Kiko esei ta nifiká? Papia ku Dios a base di e versíkulo ei. Despues sigui na e siguiente versíkulo, Bo nòmber sea santifiká. Dios, mi ta pidi bo pa bo santifiká bo nòmber den mi bida, den bida di mi famia, na mi trabou. Asina bo ta kuminsá elaborá un orashon ku ta sali mas spontáneo. Anto e orashon di nos Tata mes ta yuda pa bo kue e temanan ku bo tin ku kue. Promé ta e petishonnan, e petishonnan na Dios. Señor, Bo nòmber sea santifiká, laga Bo reino bini, Bo boluntat sea hasi na tera komo na shelu. Laga ami kumpli ku Bo boluntat, manera den shelu Bo nan ta kumpli ku Bo boluntat. Duna nos awe nos pan di kada dia. Ata un nesesidat, awor ta ben nesesidat. Pidi Dios no ta malu, no ta nada ku hende pidi Dios. Seka ken nos, ken nos ta bai pidi? Na Dios mes nos no pidi, de berdad. Pero nos no por pidi so. Riba da ku e nos Tata, e, e tin su parti di petishon personal, pero e tin su parti di petishonnan general, ku tin di ber ku kresementu spiritual. Pa Reino di Dios bini den mi bida, ta un otro un kos for di e pan di kada dia. Anto ripará e palabra pan di kada dia. Duna nos awe nos pan di kada dia. Hesus a bisa kada dia tin su mes problema ku su mes. Kada dia tin su mes peso. Kada dia tin su mes situashon. Ami no sa di bo, pero mi ta un hende ku di naturalesa, awor mi ta bira mas grandi, el a bai, e ta bayendo hopi, pero di naturalesa mi ta gusta wòri. Ken mas ta gusta wòri? Tin esei man. Mi ta gusta preokupá, mi ta gusta pensa ki ta bai pasa. Eh, mi ta preokupá, mi mente ta funshoná asina. Hombre, anto Hesus ta bisa asina ki duna nos awe nos pan di kada dia. Tin tin un trankilidat den esei. Tin un pas den esei di sa ku ei Dios ta sòru kada dia e loke mi mester. Awor e ta bisa asina ki, anto akinan ta ta akinan bo ta mira e sabiduria di Hesus, no? E e e e ta bisa asina ki am duna nos awe e pan dushi grandi ku ham ku keshi am no di henter siman. No duna nos e pan di kada dia, kada dia mi mester. Dios ta duna mi loke mi mester. Ami semper mi ta resa mi ta bisa Dios duna mi awe loke mi mester. Si e duna mi mas alabá sea Señor. Hopi bes Dios ta duna mas tambe. Pablo ta bisa nos, Dios ta duna nos mas tantu ku loke nos por pidi o nos por imaginá nos mes. Ah, nos ta tende un bunita testimonio di, di un hóben ku, ku, ku dado momento, den, por ta un luna pasá, ta sa ke ta bai pasa. Pero Dios a move ku den un luna di tempu su kosnan keda reglá. Anto, anto por ta tin be tin be nos ta bisa Dios duna mi, sa duna mi extra pa mi mira ku mi tin pa mañan, pa henter siman, pa henter aña. Tin be Dios a duna bo tur dia bo ta haña loke bo mester. Nèt. E nèt di Dios ei ta sufisiente tur dia. Pasobra e nèt di Dios ei ta e abundansia di Dios. E konfiansa ku nos tin den Dios. P'esei nos ta duna na Dios tambe, no? Nos ta duna na Dios pasobra nos ta konfia den Dios. Nos ta duna na Dios di loke El a duna nos. Ah, nos ta duna na Dios pasobra nos ta konfia ku mañan tambe nos lo tin pa duna, pasobra E ta esun ku ta bendishoná nos. Pordoná nos nos faltanan, meskos ku nos ta pordoná esnan ku a falta ku nos. Esaki ta unu pika. Sa ke ta un pika? Mira, Hesus a, Hesus a orashon aki, mi sa, awor mi ta pensa, semper, semper mi ta pensa, no? Ora e disipelnan yega serka Hesus, bisa, Señor, siña nos resa. Anto Hesus a kuminsá papia, mi ta bisa, bon, Hesus a tin koki basta luna pensá kaba. Òf ta, pasobra e orashon ta asina bon hinká den otro, no? E ta, e tin tur kos den dje, pero kòrtiku. E, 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 esei, esei tambe ta un genio, no? Pa bo bisa un kos kòrtiku. Pero bo sa bai mesora bati e e dal e clavo riba su cabes, no? Entonces Jesús ta pone tur cos cu ta importante, Dios na primer lugar, reino di Dios, boluntad di Dios, um, e, e necesidad di cada dia cu nos tin. Pero Jesús no ta lubida di pone e parti di pordon, e parti di pordon cu nos tin cu siña pordona. Pordona ta un cos dificil pa hopi hende, no? De, pordoná ta un kos ku ta, e ta tuma un training. E ta tuma un training pa bo kustumbrá bo mente i bo kurason pa no odia. Awor pordoná no ta nifiká, semper mi ta bisa, pordoná ta nifiká, por ehèmpel, si bo sa ku un hende ta abusá di bo, Si un hende ta abusá di un hende, nos no ta pordoná ke men ku bo ta bai pone e hende bèk den man di su abusadó. Esei no ta pordoná. Pordoná ke men di ku no keda ku renkor den bo kurason, pero un hende tin derecho di protehá su mes. Un hende tin derecho stima Dios ariba tur kos i stima bo próhimo manera bo ta stima bo mes. Ke men di mester protehá e hende. Pero pordon, bo sa ora hende tin rabia, rabia kontra di otro hende, rabia ta, anto kon bo ta sa ku un hende tin rabia? Ora un hende bo ta pensa hopi riba un otro hende di manera negativo. Henter bo bida bo ta pensa, yo sa kiko fulano ta hasi, awor ku si fulano mira mi, ora bo haña un bendishon, un kos ta bai bon, loke bo ama Dios danki, bo ta pensa, hehehe, mara e fulano por a wak mi awor aki, mira kon mi ta aki, mi yòn kuné. Realmente e hende ta determiná bo bida. Falta di pordon ta nifiká ku mi ta laga un otro hende bisa mi kon mi tin ku sinti mi. Un otro hende djafó, un otro hende ta kontrolá mi sintimentu, ta kontrolá mi emoshon, ta kontrolá mi pas i mi trankilidat. Bo ta bon bon! Bo ta bon bon! Ban mira fulano. Beis a daña. Kevin, ta fulano ta kontrolá bo. Ta fulano tin kontrol riba bo mente e ora i riba bo kurason. Esei ta pordon. Pordon no ke men di entregá bo mes den man di un hende pa nan bolbe abusá di bo. Esei no ta bíbliko, no. Ta tin tempu ku iglesianan tabata kometé fayo ei, kaminda hende muhénan ku ta pasa den abusu doméstiko, Bon, hende muhé tambe por bati nan kasá, pero kaminda tin hòmber ta bati nan kasá, anto iglesia ta bisa bai bèk, pordoná e hòmber, bai bèk. E hòmber ta kambia, pero ta bisa e señora ke tin ku bai bèk den un situashon kaminda, anto nos sa di hopi kasonan, nos ta mira tur ora na notisia di hendenan ku ta wòrdu matá, asesiná, no? Pasobra nan a keda bai bèk den un situashon ku nan no mester ta den. Ke mende ta bíbliko pa saka un hende for di un situashon Kaminda su bida ta na peliger, kaminda su sanidat mental ta na peliger, ta bíbliko, pero pordoná ke men di laga e kurason laga lòs. I i meskos ku nos ta pordoná esnan ku a falta kontra di nos, ke nos ta pidi Dios pordoná nos, pasobra pordon ta un kos, bo sa odio ta algu ku ta afektá henter un hende su bida. E e ta masha difísil pa bo odia dis e banda ki so. Mi ta bai odia e banda aki so. Anto e banda aki mi ta mi ta odia. No, odio ta plama tur kaminda. Odio ta influensha tur kos. Odio ta influensha e manera ku nos ta wak bida. Odio ta nifiká e manera ku nos ta reakshoná. Odio, una bes e ta den nos bida, e ta algu ku ta plama. E ta keda un kaminda so. E bo no por kontené. E ta influenshá. P'esei nos tin ku pordoná, p'esei nos tin ku laga lòs. No laga nos kai den tentashon. E ora Hesus a papia tokante tentashon tambe. Tin hende ta tradusí e teksto akí, loke Hesus ke bisa ta, Dios no permití ku tin algu den mi ku ta pone ku bo tin ku pone mi na prueba. Dios no ta, Dios no ta pone nos kai den tentashon. Jacobo ta bisa Dios no ta tenta nos pa nos peka. Pero e palabra tentashon ta nifiká tambe prueba. No laga nos kai den tentashon. No permití Dios ku nos ta kai ora ku nos wòrdu tentá. No permití esei. Yuda nos pa nos no kai den tentashon. Ma libra nos di e malbado. E malbado ta diabel. Ke men bo ta mira ke orashon tin tur kos. Tin hende ke resa kosnan nechi, lif ku Dios so, nos ta bai kabando, lif ku Dios so, pero nan no ke resa guera spiritual. Tin hopi kos ku nos a pèrdè, nos a pèrdè e e e parti guera spiritual. Bo ta mira e orashon di Hesus ta balansá, no? Ke men di tin hende no nunka ta resa bisa tin spiritu malu esei ta nifiká ku nos tin ku resa pa Dios libra nos di spiritu malu òf no? Eh un gran parti di su ministerio tabata sakamento di demonio. Pablo ta bisa nos pa nos no duna diabel ningun oportunidat den nos bida. Pedro ta bisa nos resistí Satanas i l'e bai. Ke mende tin un guera spiritual tambe. Pero no ta guera spiritual so tin. Tin pordon tambe. Tin pidi pitishon pa pan di kada dia. Tin halsa Dios na promé lugá. Ke mende e balanse di e orashon aki ta tremendo. Den dies minüt, binti minüt bo sinta ku e orashon aki, anto por ta esei ta un reto. Bo ta un hende ku ta bisa, mi tin difikultat pa hasi orashon. Tuma e orashon di nos Tata, sinta kuné. Por ta tur dia bo ta kue dos, tres versíkulo. Ta meditá ariba ki ta nifiká, ki ta nifiká den mi bida pa mi santifiká Dios, ki ta nifiká den mi bida pa mi pordoná, ki ta nifiká, Señor, ki ta e petishonnan ku mi tin, ku nos tin, no solamente ami, mi famia, mi komunidat, mi iglesia. Señor, duna nos awe tambe nos pan di kada dia. Señor, libra nos di tur malu. Laga nos lanta para, laga nos resa e orashon di nos Tata huntu. Ta pidi e ushernan, esnan tambe ku ta tuma ofrenda pa bin dilanti mesora. Laga nos ban resa e orashon aki huntu i laga nos ban res'el ku intenshon. Laga nos ban res'el no solamente pasobra ta un orashon ku nos a siña fi chikí, komo un rutina, komo un kos ku mi ta bisa djis pa bisa, pasobra un kos religioso, eh, pero no, e ta e ta mi ta papia ku Dios. Nos ban res'el poko poko huntu. Nos Tata ku ta na, nos na bos altu. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini na nos. Bo boluntat sea hasi na tera meskos ku na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia, i pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan. No laga nos kai den tentashon, ma libra nos di e malbado o libra nos di malu. Pasobra ta di bo e reino ta tur poder i gloria te den eternidat. E parti ei tin haki pasobra no den tur e manuskrito bieunan e ta aparesé, pero e ta nos por resé komo parti di e orashon. Pasobra di bo e reino ta. Esta bunita, no? E reino i tur poder i gloria ta di Dios. Danki nos ta maba Señor. Ku nos Señor Dios por hisa nos kara na bo i bisa bo ta mi tata, bo ta nos tata. Danki Señor ku nos por tuma diesinku minüt, binti minüt den orashon i ku nos resa ku un kurason ku ta habrí pa bo. Señor, laga nos orashon por yuda nos krese i madurá den nos karakter. No laga nos ta hendenan ku nan ta bisa esei ta un hòmber òf un muhé di orashon, pero den nos karakter nos tin mal karakter, den nos karakter nos ta manera hendenan inmadurá. Señor, laga nan bisa di nos ku nos ta kere den orashon, pero nos no ta hasi orashon. No laga nan bisa di nos ku nos ta papia di orashon, pero nos no ta bringa pa resa. No laga nos desha, no laga nos keda desapuntá den nos mes. Ora ku nos no por a resa un tempu, ora ku orashon tabata difísil, un siman òf un luna, òf dos luna, tres luna, laga nos bolbe subi bèk riba e kabai, laga nos bolbe purba atrobe, laga nos bolbe bringa atrobe. Laga nos no hasi orashon komo un kastigu, komo un kos for di kulpa, komo algu pa nos wip nos mes kuné. Pa no sinti nos mes malu, no. Laga nos hasi orashon den libertat di bo Spiritu Santu, den bou di grasia, Señor. Laga nos orashon por ta dushi, bou di grasia. Laga den nos orashon nos por topa ku bo. Señor, laga nos por resa tambe den den silensio. Laga nos por skucha bo bos. Pasobra orashon ta papia papia so ku bo. Orashon ta laga bo tambe papia ku nos. Bo tin un palabra pa nos kada unu, tur dia. Tur dia bo ke laga un parti di Beibel resaltá den nos kurason. Nos Tata, nos Tata bo ta, Señor. Es un privilegio grandi nos tin ku abo ta nos Tata. Danki nos ta ama bo. Señor, Dios bendishoná nos ofrenda tambe ku nos ta bai duna awe pa e por ta di bendishon pa bo trabou, Señor. Den e nòmber di Hesus. Amen. Nos bendishoná bo segun nos ta pasa ofrenda. Tambe nos por duna, sa ku nos por duna via di e aparato abenochi? No, no ta sigur. Si? Awel si, si. Si e ruman tin e aparato, esnan ku ke duna, nan ke swipe. I kòrda ku kualke ruman ku ke duna un aporte pa Noah Kapper, pa bendishon'é, ku e ta bai Hulanda, nos por duna un aporte pa hasi esei. Por hasi el e awe despues di sirbishi, o por hasi den simannan ku ta bini tambe. Mi ta primintí bo ku si bo trese esei ka mi, mi ta sòri p'e òf bo tuma kontakto ku e mama dirèkt, nos lo laga bo sa e number, anto esei nos por sigui bendishon'é. Kòrda ku e ta bai pa, no ta mañan so e ta bai kore, no ta mañan, un siman so e ta bai, e ta bai pa di aña, di bèrdat. Ke men di e ta bai ta trahando riba su, riba su karera di atletismo. Anto es un bendishon grandi ta laga un par di aña nos sinta wak televishon nos bisa mi konosé e gai ei, ta bèrdat? Amèn. Su ta grita huntu, Noa, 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 amèn. Amo gusta ku el a bisa ku e ke mustra ku ta lugánan grandi so, no? Pero isla chikitunan tambe, amèn. Dios bendishoná bo papa i nos ta resa pa di bèrdat boso tin éksito, tin éksito. Amèn. Nos ta laga e ofrenda pasa. Nos por lanta para tur esei numa. Ta nos por un korito rapido así para. Nos ta sera, nos ta pasa ofrenda, nos ta dis kanto rato, nos ta sera den orashon. Thank you, Jesus. Dios bo no a cambia, bo a keda consistente. Dice Dios bo no a Bo cambia, bo keda promesanan ta consistente. mesun cos, Danki Señor. bo amor a keda mesun Danki nos ta cos. ama bo Señor. Dios bo no a cambia, Danki Señor bo a Jesus. keda consistente. Bo promesanan ta mesun kos, bo amor a keda mesun kos. Dios bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos, bo amor a keda mesun kos, Señor. Danki nos ta amabo Señor. Danki nos ta amabo Señor ku abo no a kambia Señor. Semper bo amor ta keda mesun kos. I danki ku nos por alsa nos kurason na abo i bisa nos Tata ku ta na shelu. Den momentonan di mas duru, den momentonan kaminda nos por sinti nos mes ataká òf changá dor di problema, den momentonan kaminda nos kurpa por ta malu, den momentonan kaminda situashonnan por ataká nos, nos por kòrda ku bo a siña nos resa, bo a siña nos bisa, Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo reino bini na nos. Señor, laga bo boluntat tuma lugá den nos bida manera tuma lugá den shelu. Danki nos ta ama bo, Señor. Danki, Señor. Duna nos nos pan di kada dia. Kada dia nesesidat ku nos tin, sea abo esun ku ta proveé esei, Señor. Siña nos pordoná, Señor. Pasobra siña nos pidi bo pordon tambe, meskos ku nos ta pordoná otro. O Señor Dios, yuda nos pa nos no kai den tentashon. Yuda nos, Señor Dios, pa nos por vense e pruebanan, pa nos por sali dor di e pruebanan di un mas madurá. Yuda nos, Señor, i libra nos di e malbado ku ta buska moda di hòrta, mata i destruí. Nos por trapa riba kabes di e kolebra, riba skorpion, sabiendo, Señor, ku abo tin poder. Abo tin poder, Señor Dios. Abo tin poder asina grandi, Señor, riba nos bida. Abo ta esun ku ta protehá nos. Ku Señor bendishoná bo, Señor bendishoná bo kas, bo entrada i bo salida. Ku Señor bendishoná bo i duna un anhelo pa hasi orashon, un orashon ku ta spera algu di Dios, un orashon ku ta wòrdu toká den tur e aspektonan di nos bida. Ku Dios bendishoná bo ku momentonan spesial ku Dios den temporada di ayuno i orashon aki. Ta importá e kantidat di ora, pero momentonan di kalidat ku Dios. No importá palabra grandi, no, bo mes palabranan ku Dios. Den un pas i den un trankilidat, den un goso. Señor bendishoná nos ku madures den orashon, kresementu spiritual, pa nos no keda meskos, pero pa nos wòrdu transformá. Dios bendishoná bo. Otro siman nos ta atrobe. Otro siman nos lo bai tin am Santa Cena. Laga nos bin prepará, nos lo bai selebrá Santa Cena huntu. Dios bendishoná bo. Nos tin algu di bebe pafó. Bo keda. Kompartí un ratu ku otro. Esnan ku ta wak nos na kas tambe, Dios bendishoná bo. Si bo mester di orashon, promé ku bo bai kas awe, nos ta akinan pa hasi orashon pa bo i ku bo si bo mester di orashon. Hopi bendishon!